Siyabingelelana balaleli lababukeli endaweni zonke lapho elisizwa likhona. Siyathokoza ukuhlangana kulesi sifundo sanamhlanje, isifundo sesithupha esilesihloko esithi sona amaqhawe omthandazo. Amaqhawe omthandazo olibingelelayo ngumfundisi uKhonzile Khumalo. Singakaqhubekeli phambili ngizakunxusa izihlobo zami engilazo lapha ukubana basibingelele basamukele andubana singene kulesi sifundo. Salibonani izihlobo ezithandekayo. Sibonga uNkulunkulu ukusinika amathuba okubala lokuzwisisa ilizwi lakhe. Okhulumayo ngumfundisi M Dube. Salibonani lonke indawana ngendawo. Siyayibonga impilo esiyiphiwa nguNkulunkulu. Sibonga futhi lelizwi lakhe. Mina nginguMrs Siboneni Mhlanga. Salibonani balaleli endaweni ezitshiyeneyo. Okhulumayo nguBongani Nkosi Dube. Asicimezeni sikhulekeni andubana siqalise isifundo sethu. Baba wethu esekhaya ezulwini, siyabonga umusa wakho lothando lwakho isikhathi sonke. Sibonga ubukhona bakho empilweni zethu Mlimi. Sicela okokuqala ubani usithethelele iziphambeko zethu, usifundise ukuhamba ngokuqonda phambi kwesihlalo sobukhosi. Nxa siyathi siqalise ukukhuluma ngesifundo sona lesi, sicela uNkulunkulu ubani uthele umoya wakho oyingcwele ubana nxa siyathi siqalise ukukhuluma konke esizathi sikudiscusse khonapha Mlimi kube ngokuvela ngekhaya ezulwini. Khulelo ngumthandazo wethu okukholwa egameni lakho hlawuze naphakade, amen. Amen. Siyabonga mfundisi Dube umthandazo. Siyabonga ke bathandekayo. Singena ke kusifundo lesi sanamhlanje sesithupha lapho sikhuluma ke ngamaqhawe okukhuleka, prayer warriors. Amaqhawe okukhuleka. Isifundo ke esiqakathekileyo, isifundo esimnandi kakhulu ezimpilweni zethu bathandekayo. Kuyini ke esikuzwisisayo kakhulu nxa sikhuluma ke singakangeni kakhulu kuso isifundo sokukhuleka? Nxa kuthiwa umuntu liqhawe lokukhuleka, kumbe sike sikhangele khona iqhawe, umuntu oyabe enjani, umuntu oyi-warrior, umuntu oyabe enjani nxa sizama ukukulumbanisa lokukhuleka? Nxa ukhuluma ngeqhawe, ngumuntu ohlangane lempikiswano thile, wabekezela, wafika ekuphutsheni lowo mgomadela kumbe leyo mpikiswano ade ephikisana layo. Umuntu ongani ulokulwa thile akade kwenza. So umuntu wakhona ubekezele, waba lamandla, wafika ekugcineni, abesithiwa liqhawe. So nxa sikhuluma ngeqhawe lokukhuleka, kusho ngabantu esibabona lapha, ngabantu abathi phakathi kobunzima abahlangane labo, kungaze kube ngaba ukugula, ukugulelwa, zinswelo, bama emthandazweni baze bafike ekugcineni kwempilo yabo bekhuleka, ngamaqhawe anjalo. So engikuzwayo kulokubekezela ekukhulekeni lapha. Okay, ukhona omunye olapha? Okunye engikukhangele laphana ukuthi kule dedication, ukuzinikela. Ukuzinikela. Okay. Sometimes siyahlangana lezinto eziningi ngenxa yokuthi asizange sazinikele entweni yangikhona ekukhulekeni. Uzaphangisa even lokuphelelwa ngamandla. Lokutshiya kuye kulula ngenxa yokuthi awuzange wanjani wazinikela. So iqhawe liyazinikela, lithi selizinikelile lona ekuzinikeleni kwalo likhangelele ukufika phambili. So akukhathalekile ukuthi uhlangana lani. Into eyabe imfakela phana ukuthi uzinikele entweni. So ekukhulekeni kumele kube le element yokuzinikela ekukhulekeni. Mhlobo, ukhona ofisa ukucwalisela? Ngifisa ukungezelela kulokhu abakuthintayo ukuthi mina nxa kukhulunywa nge-prayer warrior kungisa ku-Genesis 32. Indlela uJakhobe esiyithola ukuthi wabambana ngayo lengilosi kwaze kwasa. So iqhawe lokuthandaza ngulowo obambana loNkulunkulu anqobe, ngulowo ophikelelayo, whether kuyenza isense kumbe umumo uyawuzwisisa kumbe kunjani. I-prayer warrior ithi angikwekeli, yiyo ingqondo ekhona laphana. Futhi ngizwisisa futhi ukuthi i-warrior lomthandazo ngelithemba uNkulunkulu. I-trust yakhe ikuNkulunkulu. Uyabona ukuthi angaze athandaze kungana kwenzakali lutho, uyaqhubeka ekholwa, ethandaza. Uyakuze ngikutsho ukuthi i-warrior kayilandaba lomumo zezehlakalo ukuthi ziba njani kumbe ikusasa ima njani, but ilihlo lakhe likulowo omthungamelayo lamandla alowo omthungamelayo. So yi-prayer warrior ngokuzwisisa kwakho. Siyabonga kakhulu amazwi lawo, mhlobo. So nxa sikhangela ke isifundo sanamhlanje, sithungamela khona lapho ukuthi sizwisise ngendaba yamaqhawe okukhuleka. Ake usibambele indinyana yokwaziwa ngekhanda nxa singena ngokujula kulesi sifundo, kumahubo ngu-116, ivesi yokuqala leyesibili. Ithi lapha, "Ngiyamthanda uThixo ngoba walizwa ilizwi lami, wezwa ukukhala kwami ngicela umusa. Ngoba wangipha indlela yakhe, ngizambiza kokuphela nxa ngisaphila." Siyabonga. Ngiyamthanda uThixo ngoba walizwa ilizwi lami. Kuyini esikuzwisisayo laphana kulamabala engiwathola amabili engicabanga ukuthi ayikey laphana? Wezwa ilizwi lami, ebesecina njalo ngokuthi ngizambiza kokuphela. Kuyini okufikayo ezingqondweni zethu? Nxa sikhangele uwezwa ilizwi lami, sikhuluma ngoNkulunkulu ozwayo. Ozwayo. No matter siphakathi kwento ezingakanani, akukhathaleki ukuthi siphakathi kwani. UDavid uthi, "Ngisesihosheni khona ngale, wakuzwa ukukhala kwami." So sikhuluma ngomlimi ozwayo, akalandaba ukuthi umbiza ungani. Okwakhe ufake indlebe yakhe ukuthi elalele yini ukukhala kwabantu. So yikho esithi ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba wezwa. Wezwa. So nguNkulunkulu ozwayo. Ozwayo. Kusitsho ukuthi kungaba khona abanye onkulunkulu abangezwayo. Abangezwayo. Ye, abangezwayo, itsho njalo iBhayibhili, kodwa abalendlebe kodwa kabanjani? Abezwa. Abezwa. Kodwa lo uDavid akhuluma ngaye uthi uyamthanda ngoba wezwa ini? Ilizwi. Siyabonga. Olobayo lapha wamazwi la avela kuDavida. Liyayazi impilo yakhe ukuthi yayingeyamehlo yomqaso, eyokuzingelwa enzima, kodwa uthi yena, ngiphakathi kwalokhu kudangala lokuhlupheka, wezwa. Wezwa. Umuca wesibili athi na, ngenxa yalokhu nxa ngisaphila ngizambiza. Ngizambiza. Sibona ithemba lomuntu la, ukuthi emthandazweni wakhe unethemba ukuthi uNkulunkulu ongizwayo angimi ukuthandaza. So lanxa wayesithi angawela phakathi kwesihotsho esinje ngokuzingelwa, wayengami ukuthandaza ngoba usesihotsheni, wayethandaze phakathi. Ephakathi. Angaphuma futhi kusasa athandaze. So sifunda ukuthi uNkulunkulu esimkhulekayo, number one, uyezwa; number two, usinika ukuphikelela Ukuphikelela. ngoba ephendula imithandazo yethu. Siyabonga, mfundisi Dube. So siyakunanzelela ke, balaleli bathandekayo, ukuthi nxa sigxila ke lokho siya phambili ngesifundo lesi, sikhuluma ngoNkulunkulu ozwayo, njalo kumele ukuthi kungabi yinto ye once off nxa ukhuleka, ngoba uthi ngizambiza kokuphela. Kokuphela. So kutsho ukuthi ke nxa sikhuluma ngokukhuleka, kumele ukuthi kube lokuqhubekela phambili, i-consistent esingayitsho njalo laphana. Ngicela ukuthinta something nxa uthinta lokhu, mfundisi, ukuthi nxa isithi kokuphela, kungisa ku-First Thessalonians 5:17. Khulekani kokuphela. Ikhulekani kokuphela. Kusitsho ukuthi akukhathalekile ukuthi umumo ubuhlungu kumbe umnandi. Uthi nxa kubuhlungu ngizakhuluma lo Nkulunkulu, nxa kumnandi ngizakhuluma lo Nkulunkulu, ngoba ukuthandaza, anti u-Ellen G. White ku-Steps to Christ, Privilege of Prayer, uthi ukuthandaza kuyikukhulumisa, kufana lokukhulumisana, yikukhulumisana loNkulunkulu njengoba sikhulumisana lomngane. So emumweni yonke, ezikhathini zonke, ngiyithande lapha i-emphasis ethi "as long as I live". Uthi loba kunjani mina ngizabe ngikhuluma loNkulunkulu. Hey, sikhuluma njani loNkulunkulu thina? Yikho laba kuthiwa ama-prayer warriors. Yeah, siyabonga kakhulu, mhlobo. Yeah, kufanele sibili sikuzwisise ukuthi akula mumo, akula sikhathi lapho esingathi hayi, khathesi akukhulekeki. Kudinga ukuthi sikhulekeke ngaso sonke isikhathi. Nxa siya phambili ke, bathandekayo balaleli, siphakathi kwesifundo ke sokukhuleka, isifundo esikhulu, isifundo njalo esiqakathekileyo njalo esibanzi. Umlobi usivezele ke lapha ke, wakhetha nje ababili abathathu abafakileyo ukubana sifunde ngabo, kube khona esiza kukuthola. mayelana ngezimpilo zabo zokukhuleka ukuthi ke kwahamba njani, bese sithola lathi ukufunda khona lapho. Siphiwe isibonelo sikaDanyeli. KuDanyeli, nxa sifunda iBhayibhili kuDaniel chapter 1, ukuthi uDanyeli wayengumuntu onjani, sithola ke eyindoda eyokukhuleka. Nxa ufunda iBhayibhili kuDaniel chapter 1 verse 8, Daniel chapter 1 verse 8, siyathola ke laphana ukuthi kuyini uDaniel ekuqaliseni kwebhuku akwenzayo. Ngiyifunde? Yes, sifundele. Ithi, kodwa uDaniel wazimisela ukuthi angazingcwelisi ngokudla kwesikhosini lewayini lakhona. Yikho wasecela kundunankulu imvumo yokuthi angazingcwelisi kanjalo. So iBhayibhili ihlimveze njengendoda yokuzimisela. Ya, ukuzimisela okukhulu. Kuyini okunye iBhayibhili ekuchazayo ngalindoda enguDanyeli, indoda ethembekileyo? Umlobi ubeke ngaleyo ndlela laphana ukuthi indoda ethembekileyo. Kukhona okubanzi okujulileyo aqhubeka esivezela khona umlobi laphana ngempilo kaDanyeli. Umlobi wesifundo uthi uDaniel wayeyindoda ehlakaniphileyo. Wayeyindoda ehlakaniphileyo. Wayelokuhlakanipha. Sikhangela ukubana ukhuluma ngaye esithi uNkulunkulu wamnika ulwazi njalo leskill emfundweni yaseBhabhiloni. Ukuthi bezwisise izifundo zaseBhabhiloni. Inkosi yathi bathatha laphana, yathi hambani liyodinga abantu abazakwanisa ukuthi befunde ulimi lwangaphi lwaseBhabhiloni, abazafunda masinya. UDaniel waba phakathi kwalabo abathathwayo. Wayelokuhlakanipha, wayefuthi ezwisisa amaphupho lembono. So kuDaniel 1 verse 17. Daniel 1 verse 17. Okuyini okunye esikutholayo ngempilo kaDaniel laphana? Wayethandeka kakhulu kuNkulunkulu. Futhi okwenza athandeke yikho kusibuyisele ekutheni wayelobudlelwano loNkulunkulu. Wayelobudlelwano. So wayele connection. Akula muntu ongathandeka engalabudlelwano lalowo omthandayo. So okwenza ukuthi athandeke, wayehlala esemthandazweni. So nxa isiya emthandazweni, bayazana loThixo ukuthi vele ngethubele nje uzayakhuleka, bahlangane khona. So kwaso kusenza ukuthi athandeke ngenxa yokukhuleka. So esikufunda khathesi ukuthi umlimi uyasithanda, kodwa uthando lwakhona kumele lubonakale ngokuthi lathi simthande ngokuyahlangana naye emthandazweni, ukuze asazise afuna ukusambulela kunkambule esikuyo emhlabeni, ekucineni siyenqoba njengaboDanyeli. Siyabonga, mfundisi Dube. Suthinte indaba yobudlelwano lapho. Umlobo bekuthintile laphana ukuthi ubudlelwano bonke, i-relationship yonke iqiniswa ngokukhulumisana. Ye, kungaba ngunkosikazi wakho, kungaba yi-best friend yakho, ukuze ubudlelwano benu lobuyana buqhubeke, kumele kube lani lokukhulumisana. Ngoba imagine kungala kukhulumisana okwansuku zonke lonkosikazi wakho, akungeke kuhambe, lomunye wakho ngeke kuhambe. So uDaniel ke simthola enjalo laphana. Siyabonga i-comment liyana. Kungaba khona okunye umlobo asivezele khona laphana ngempilo kaDaniel? Mina engikuzwayo ukuthi uDaniel wayeyindoda yokuthandaza. Kusitsho ukuthi okwenza uDaniel wanqoba kumbe wenelisa ukuma phakathi kweziphithiphithi eBhabhiloni yikuthi impilo kaDaniel, umfundisi uthinta into eqakathekileyo yobudlelwano, wayevele ehamba loNkulunkulu. UDaniel phela akazange aqalise ukubiza uNkulunkulu esesemgodini wezulu, into sezingasahambi kuhle. Zingasahambi kahle. Isibuyela ku-memory text yethu esizama ukugcizelela indaba yokuthi kufanele ngizakhuleka kuye nsuku zonke. So uNkulunkulu, bazalwane, kumele sihambe laye nsuku zonke. Zonke. Kumbe kumnandi kumbe kubi, uNkulunkulu vele siyamdinga empilweni yethu. So ngiyaku-challenge yokuthi uDaniel wayengumuntu ohamba loNkulunkulu, so wayethandeka kuNkulunkulu. Yikho even umthandazo wakhe, okunye engikufundayo ukuthi uDaniel kutsho ukuthi lokuthandaza wayethandaza according to intando kamlimi. Wayekwazi ukuthi ubaba ufunani and athandaze khona, into ziphume zinjalo. Uyakubona engikusho? Kwesinye isikhathi, ngoba kasihambi lo nkulunkulu, mfundisi, sithandaza imithandazo uNkulunkulu ethi kuyiwe le, thina sithandaze yale, sitshone silezitho ezokuthi uNkulunkulu kaphenduli imithandazo, but ivesi ithe uyezwa imthandazo futhi uyaphendula. Uyaphendula. So kutsho ukuthi thina kumele sizicinge ukuthi sihamba njani lo nkulunkulu nxa kuthiwa dearly beloved. Kutsho ukuthi wayethandeka kangaka uNkulunkulu, ukuze uziyaphruva le njalo. Yeyi, siyakudinga. Siyakudinga, siyabonga kakhulu. Sinanzelela njalo ukuthi sekukubi eBhabhiloni. Angithi siyakwazi ukuthi uDaniel labangani bakhe bathunjwa kuchapter 2. Sekufakwe isimemezelo sokubana hayi, kumele babulawe abahlakaniphileyo bangaphi? BeBhabhilona, njengoba behlulekile ukuchazela ini iphupho lani lenkosi. Kuyini uDaniel akwenzayo nxa sekukubi? Angazi ukuthi thina nxa sekukubi senza njani. Ake sikhangeleni uDaniel 2:20, sizwe ukuthi kuyini akwenzayo. Siyakuma ku-23 laphana. Okay, ithi wathi, mangiqale ku-19 ukuze ku Kwathi ebusuku inkinga leyo yambulelwa uDaniel ngombono. UDaniel wasemdumisa uNkulunkulu wasezulwini, wathi, "Kalidunyiswe ibizo likaNkulunkulu nini lanini, inhlakanipho lamandla kungokwakhe. Uyaguqula izikhathi lezibanga, uyawabeka amakhosi aphinde awaqethule. Unika inhlakanipho kwabahlakaniphileyo lolwazi kwabaqedisisayo. Uveza obala izinto ezizikileyo lezifihlakeleyo. Uyakwazi okucatshe emnyameni, lokukhanya kuhlala kuye. Ngiyakubonga njalo ngiyakudumisa, O Nkulunkulu wabokhokho bami. Ungiphile inhlakanipho lamandla. Usungazisile mina lokho esikucelileyo kuwe. Ususazisile thina iphupho lenkosi." Hey, umthandazo kaDaniel lapha. Kuyini esikufundayo laphana? UDaniel uthi, "Ngiyakubonga Nkulunkulu ngalokhu okwenzileyo." UDaniel wayesithi nxa sokwenzakele umlimi waphendula, wayebuyela kumlimi. Wayebuyela kumlimi. Okay. Yinto engikukhangele lapho, ukuthi umlimi uthi semambulele iphupho leliya, Iphupho leli. Akahlali phansi kumbe egijime sesiyatshela uNebukadnezar. Uyabuyela kumlima ebo ngithi, "Mlimi, ngiyabonga ngoba wena sunjani?" Usuphendula. Phendulile. Thina engikukhangela ukuthi thina njengabantu benyama, uDaniel laye ngumuntu wenyama, kodwa thina sigijimisa ukuthi nxa umlimi usekwenzele, usugijima ngento yakho, awubuyeli kumlimi. Awubuyeli kumlimi. Kumbe sesibona ngama-status. Sesifuna ngama-status alezi nsuku ufakiwe tututu. Dearly beloved of God. Sufakile, but uDaniel uyabuyela kumlimi ebonga, "Mlimi, sunjani? Suvezile iphupho lethu." Selivezile umlimi, uyabonga kumlimi futhi. So ngamanye amazwi yikunanzelela isource Isource yenhlakanipho le, ukuthi hayi, lokhu kakuzanga ngenxa yokuhlakanipha kwami, kodwa kuvelela kubani? Kuye uNkulunkulu. Ngoba ungabuyela kuvesi 18, wayecele abangane bakhe ukuthi, "Madoda, lapha izinto sezinjani? Sezizimbi, asiceleni umusa kabani? KaNkulunkulu." Imfihlakalo yasivezwa kubani? Kuye uDaniel lapha. Besiya khonapho, mfundisi, ukuthi uDaniel nxa kufika udaba lokuthi sokumele kufiwe, kazange ingqondo iphaphala kugijima nje ukuthi kumbe ngiyedingeke ngingacatsha khona. Wahle wacabanga ukuthi ngilomngane wami, ukuthi ngibiza uNkulunkulu umngane wami, ngimbuze usenzeni. Senze njani? Lapha sinika isifundo sokuthi kungaze kube nzima kanganani, okwakuqala kumele simtshele nguThixo. Izikhathi eziningi umuntu angatshaywa imota, umuntu awe, sicabanga i-ambulance, sicabangeni usizathi siyakhuleka umuntu, sesithi, "Ah, kodwa sihambile, singathandaza." Umlimi ufuna siqale simbize yena. Simbize. Because sesiyadinga i-ambulance, wena ngolo mphefumulo lo. Umlimi ulendlela azayenza ukuthi abambe impilo, lokhu asinike konke kuncedise emhlabeni, kuncedise, kodwa yena nguye ophethe impilo. So sifundisa ukuthi owakuqala singenzi lutho phakathi kobunzima, kusekukholiseni, asiqaleni ngayo ukuze singaphumi endimeni yakhe. Siyabonga, mfundisi Dube. So singakuhlanganisa la kuDaniel chapter 6 laphana, ngithi uvesi 10 lo 11, lapho sokumenyezelwe ukuthi hayi, kungakhulekwa komunye uNkulunkulu ngesikhathi sikaDarius. Kuthiwa esekuzwile lokhu Daniel, kuyini futhi akwenzayo? Wakhuleka. Verse 10 and 11. Yes, kwathi uDaniel esezwile ukuthi umthetho wawusukhitshiwe, waya ekhaya endlini yakhe ephezulu esitezi eyayilamawindi avulwe akhangela eJerusalem. Kathathu ngelanga wayezilahla phansi ngamadolo akhuleke, ebonga uNkulunkulu wakhe, njengalokho ayevele ekwenza mandulo. Kwasekusithi amadoda la. Aqhubana elixuku afica uDaniyeli ekhuleka ecela usizo kuNkulunkulu. Siyayizwa indaba. Nxa ngabuza mfundisi, ubonga njani isilwane silaphana? Kuthiwa lapha wayebonga, kodwa kuthiwe khona sokumele kuyiwe ngapha. Yena kuthiwa wabonga uThixo ukuthi ngiyazibuza ukuthi utsho ukuthi wayebonga ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi unike ithuba lokuthi ngike ngikhulume nawe. Lanxa sokumele lokhu okufuna ukusibhidliza engikwaziyo ukuthi wena ulamandla. Ulamandla. Sifunda ukuthi ungathi wena okwami sokukuningi, asibongeni uNkulunkulu ulendlela yokuthi siphume khonapha. Uyazi mfundisi, mina ngifunda ulutho ngoDaniel ukuthi ubudlelwano bukaDaniel loNkulunkulu babungalawulwa yikuthi umumo uthini. Kakhulu. UDaniel wayekwazi ukuthi lo engilobudlelwano laye ngusomandla lo. Amandla wonke angaphansi kwamandla kaNkulunkulu. Wonke okungalwisana la amandla enkosi esiyifaka umthetho angaphansi kwamandla kaNkulunkulu. So wayekwazi ukuthi uNkulunkulu is supreme. uNkulunkulu uyabusa. uNkulunkulu ulolwazi lamandla wonke, futhi uNkulunkulu uyenele. So uDaniel even ukuthi umthetho uchayiwe vela kutshintsha uNkulunkulu khona. Hayi, so hamba njengenjayelo. Na futhi ngibona le consistency. Kuthiwa angazi ngesindebele ukuqhubeka ngempilo ingatshintshwanga yilutho, anti ngoba thina kungavele umfundisi unika omunye, kungavele kugule gijimile, kwenziwe lokhu, umsebenzi usuphela, ngifonele ngani ngiyamazi ongangenza ngingaxotshi, ngiyakubona enzami kukulethu. But uDaniel wayekwazi ukuthi i-universe lama-affairs ayo yonke asesandleni sikaNkulunkulu. So i-challenge engiyithola mina ikuthi vele impilo yami kumele inikelwe esandleni sikaNkulunkulu, kumbe ngamandla amadimoni, kumbe uSathane ufuna ukungiginya, ufuna ukwenzani, kulamandla amandleni lawo makhulu kulalawo mandla. So i-prayer warrior sike sathinta indaba yokutrust uNkulunkulu, ukuthi angikwazi ukuthi uNkulunkulu emumweni lo uzakhetha ukuthi kume njani, kodwa ngimthembile kunjani. Siyabonga balaleli bathandekayo. Nxa siqhubekela phambili sinanzelela ukuthi sifunda okuningi ngempilo yamaqhawe okukhuleka. Sesifundile ngoDaniel laphana, sikhuleka njani, babekhuleka njani laba nxa sikhangela iBhayibhili nje lonke, ikakhulu lesibonelo ke uDaniel esesiphuma kuso manje, babekhuleka njani? Ivesi ikuvezile laphana, ihle yakuveza uDaniel 6 lapha, i-posture of prayer, babekhuleka njani njengobona kuveziwe laphana, ungasincedisa? uDaniel kuthiwa wafika wavula iwindi, wakhuleka nje enhlala yenza ukuthi ukhangela ngaphi eguqile, waguqa wakhuleka. So kule element yokuguqa, kule element yokuguqa. Wasehambisa izikhalazo zakubani kumlilo. So abantu bayakhuleka. Ukuguqa, indlela yokukhuleka iyehlukana. Ekwehlukaneni kwayo abanye bayaguqa, abanye bayakhuleka behleli, abanye bayakhuleka even benjani, bemile. Kodwa iBhayibhili lapha nxa lisitshela, lisinika ama-characters amaningi abantu abanjani abaguqayo. Njalo futhi alivaleli ukuthi umuntu sokumele nxa kungaba sufuna ukukhuleka kwabo uhle suguqa phansi, uNkulunkulu abantwana sokuthi uthi uhambe ethareni laphana siguqa uNkulunkulu. So iBhayibhili liyasitshela ukuthi akhona, zikhona indlela esingaziyenza ngazo nxa sikhuleka. Kulokuguqa, usungakhuleka ukhulekele phakathi enhliziyweni, nxa uhleli laphana uyakhuleka, ubusukhuleka futhi njalo maybe uyahamba laphana, just like abantu bakhuleka behamba, njengoba kuthiwa kumele siphefumule ini umthandazo, uthi uhamba laphana uqalisa unjani uzikhulekele unjani uhamba. Kodwa ukuthi abantu bafakelwe ukuthi bekhuleke benje, so kade kungakabhalwa la, akubhalwanga lapha. Kodwa ukukhuleka kumele kube yinto esiyenza, akukhathalekile ukuthi ume unjani, kodwa kumele ukhuleke. Kodwa kube sekusiba le ndaba yokukhuleka, maybe ubaba engasincedisa lapha, ukhuleka uguqile, kuthiwa kuletha ini baba? Umlobi usinika amavesi ambalwa. Akhuluma ngabantu abaguqileyo. Waphinde wachasisa futhi ukuthi bakhona ababemile. Kodwa-ke abeseveza ukuthi wena wedwa ungakhangela umuntu oguqileyo, nxa uguqa uyamboza ubuso phansi. Akula nto ongayibona idlula longayilala ngoba sukhangele phansi. Kulesi sizotha. So lo Jesu laye wakwaguqa. Ngenye indlela akuvaleli ukuthi umuntu akhuleke emile nxa kuyikuthi umumo kuwo kumbe libandla lithi ngalesikhathi sokuma kuyamiwa. Kodwa-ke nxa uwedwa kuyakhuthaza ukuthi umuntu uzibuthe uguqe ukuze ingqondo lemicabango ibe sekutheni ngikhangela uNkulunkulu ekhulumisana lami. Kuqakathekile ukuthi umthandazo, uSteps to Christ uthena umthandazo uyavula inhliziyo yomuntu iye kuNkulunkulu njengomngane, ku-93 page. Njengomngane. Umngane wakho uxoxa laye sengani umkhangele, so uJesu langa ungamboni. So kuhle-ke ukuthi nxa sinika izibonelo zabantu abaguqayo ngesikhathi ebandleni, ukuthi aziguqe nini, ungaphikisi, ibandla livumelene isikhathi sokuguqa. Nxa kuthiwa kumiwe, asimeni, kodwa ingqondo yakho kayibe semthandazweni ngoba isikhathi somthandazo. Okay, siyabonga kakhulu. So kuthi ukuthi umthandazo it's an physical act, angithi isenzo esimele sibonakale. Ngake ngezwa omunye ukuthi abantu sebelobuvila emhlobo ekukhulekela, ngazi kumbe kwakuyijoke ukuthi uyabhala umthandazo laphana abe senamathisela emdulini laphana, nxa sokuyisikhathi sokudla, hayi, uNkulunkulu emdulini laphana. So angeke ube umthandazo, angeke ube i-remote sort of, kodwa kumele ukwenze whether uyaguqa kumbe unjani, uyama. Angazi ukuthi ngemzuzwana mhlawumbe sasizwe njani thina nxa sikhuleka, maybe yiphi posture thina njengama-panelist ukuthi okwakube owawuzwe sibili ukuthi hayi, sibili, hayi, lapha nxa ukhulekile uzwe la ukuthi hayi, lapha ngikhulekile, kumbe umile, kumbe nxa uwedwa, yiphi posture mhlobo? Angicela ukunika i-testimony. Mina mhlobo, i-posture e-best kimi yikuguqa. Ekuguqa. Nxa ngiguqile ngiyezwa ukuthi uNkulunkulu uthatha indawo yakhe njengoNkulunkulu ongcwele ophakemeyo. Lami ngithathe yami njengomuntu oyisoni ofayo odinga uNkulunkulu. So kuyangiguqula kakhulu, ikakhulu ivuma kuhle ngingedwa. I-private prayer kuyala kimi ukuthi ngiyikhuleke ngihlezi, i-testimony engilayo, and sokungipha ukusondela lokuvuma ukumlalela uNkulunkulu njengoNkulunkulu. Like ukuthintile kakwaliwa ukuthi singakhuleka ngoba iBhayibhili ithe izikhathi zonke. Izikhathi zonke. Public prayer siyenelisa ukukhuleka simile, siyenelisa ukukhuleka sihlezi, siyakuyenelisa, kodwa mina eyami inkambi engifisa ukuyishiya labalaleli, kulamathuba sengike ngaba lenkambo engcono loNkulunkulu lapho ngingedwa, ngime ngamadolo, kuyangipha ukuthi ngiyazinikela, ngiyasubmitha, ngiyehla. And ya, kuyangenza ukuthi ngizwisise ukuthi mina vele ngingubani, lo nkulunkulu ungubani, ngiyabona. Siyabonga mhlobo for that short lokuzen testimony. So kuyasivezela ke ukuthi khona ke singakhuleka siguqile, njalo kuqakathekile njengoba sifunda amavesi alandelayo laphana, asoze siwafunde wonke ngenxa yesikhathi sethu. uDaniel 6:10 usivezele ukuthi uDaniel wayeguqa three times a day, ekhangele ngaphi? EJerusalem, ebonga ngokunye esikutholile laphana, ebonga. So ngokunye kumele sikubambe laphana, ukubonga uNkulunkulu. Esikhathini esiningi sivama ukucela, silenhlupho eziningi, sicele, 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 sikhohlwe ini? Ukubonga uNkulunkulu lanxa umumo unjani. ULuka ngo-22 verse 41 uyasivezela ke uJesu ukuthi ke wayehamba ibanga elithize eseGetsemane, ayekuwa alale phansi anjani, akhuleke kubani? KuNkulunkulu laphana. So ke siyakunanzelela, bathandekayo balaleli lababukeli, ukuthi ukukhuleka kuyadingakala ngazikhathi zonke, noma uguqile, noma umile, noma ke uhamba. Kodwa ke nxa sikhangela ke. Injongo yomlobi laphana ufisa ukukhuthaza ukuthi-ke ukuguqa yindlela-ke eveza kuhle ukubana wena uyazehlisa. UNkulunkulu unjani? Uphakeme okumangalisayo. Sorry, ikhona i-quotation, angikhumbuli kuhle, kumbe iku-Steps to Christ, ku-Privilege of Prayer, kumbe kubhuku elithi ku-devotional ethi Prayer. Ithi ibalisa wonke la madoda, uthi uDaniel waguqa, uJesu waguqa, ibalisa uSolomon ededicate ithempeli waguqa, abe sekhuthaza ukuthi kuyi-privilege kithi njengamaKrestu ukuthi siguqe, sizehlise phambi kukaNkulunkulu ongcwele. Ye. Pho-ke ngalezi nsuku sokwabuya ama-TV lani kulezi nsuku sokunzima ukuthi abantu noma beku-family prayer babehlezi emasofeni abantu, angithi sokufanele kukhuleke, uzabona ukuthi hayi, asikhothamiseni amakhanda. Angazi ukuthi yikuvila kumbe yikuzama ukuthi enxe siqede masinyane, ngiyakunanzelele nje. Kunjalo mfundisi, yikho sinikwa isifundo iviki ephelele sokuthi zinike amathuba. Amathuba. Kuswelakala inhliziyo ekuKrestu ukuthi ithi ilungise udaba lolu. Nxa sesinike inhliziyo kuKrestu, siyazinika ithuba lokuthandaza, sike sivale okuningi, sizaguqa. Ziguqa. But ungabona sokuthiwa khona hayi, senza masiyani ukuthi sibukele lokhu, asisela thuba lokuthanda, sesenzela umkhuba ukuthi sigcwalise. Sidlulise. Kanti kuqakathekile ukuthi amadoda esifunda ngawo la babezinika amathuba omthandazo. Amathuba. Kwenza ukuthi lanxa babengena phakathi kobunzima kungabi nzima ukuthandaza, ngoba sekuyimpilo yabo, sokuyikuphefumula impilo yomthandazo, impilo yabo engasahluphi. Umlimi kuyasikhuthaza ngalesi sifundo ukuthi hayi, si uwedwa, siyimuli, silibandla, asithandazeni, ngoba ukuthandaza kusinika ubudlelwano noNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Besingaqhubekela phambili kule indaba, ikakhulu sikhangela ke labafundi bakaJesu, oPetro, babekhuleka, babeguqa futhi. Ngikhumbula esiya ekhulekela evusa uThabitha, kuthiwa wabakhiphela phandle, wangena eyedwa, wafika wanjani, waguqa. So kuqakathekile ke balaleli lababukeli ukubana yebo kambe sizakhuleka ngendlela zonke, ngezikhathi zonke, kodwa ke lapho ke amathuba esivumela, kasiguqeni phambi kukabani, kukaNkulunkulu. Siphiwe njalo isibonelo sika Enoki, ukuthi yindoda layo eyahamba lobani, loNkulunkulu, kuGenesis 5 verse 22 kusiya ku-24, engxe ungasifundela yona ivesi bese sixoxa. Ithi lapha, ngemva kokuzala uMethuzela, u-Enoch wahamba loNkulunkulu okweminyaka engama-300, njalo waba lamanye amadodana lamadodakazi. Isiyonke iminyaka eyaphilwa ngu-Enoch yaba ngama-365. Ngicine ngovesi bani? 24. U-Enoch wahamba ngokuthembeka loNkulunkulu, wanyamalala ngoba uNkulunkulu wamthatha. Ngoba uNkulunkulu wamthatha. Kuyini esikwaziyo ngo-Enoch? Ngamafitshane nxa sifunda iBhayibhili, ithi wahamba loNkulunkulu. U-Enoch Njani? ngaye ulethwe eBhayibhilini ephakathi kwesizwe sasesixhwalile, abantu abasebengasela ndaba loNkulunkulu. Yena wasephawulwa ukuthi uhambe loNkulunkulu phakathi kwabantu labana bagcina uzamcolo sebalande babhubhisa, kodwa yena ilihlo lakhe alilahlekelanga kumlimi lo ayemfundile. So ukuhamba loNkulunkulu ayekwenza, babe lenkambo yobudlelwano. So wayethandaza umuntu lo ukuze ahambe loNkulunkulu, baseyahlangana, ayekhuleka ebonga ukuthi ugciniwe phakathi kwesesixhwalileyo, kodwa lokhu esakhuleka ecela futhi lamandla ukwenelisa ukuqhubeka esazi uNkulunkulu. Lo mlimi ozomvakatshela ukuthi ayezala uMethuzela, wayelebizo lelisitsho ukuthi hayi, uyabuya ozasindisa umhlaba, esiza ngenxa yokuthi ubaba ube lobudlelwano. So ubudlelwano loNkulunkulu yikuthandaza, kuletha isibusiso kuwo okhulekayo lasemulini yakho, ngoba uzafica ukuthi isizwe sasindiswa ngenxa ka-Enoch wazala umntwana, ukuthi wathembisa ukuthi abazabambelela bazakumbona umsindisi. So kubusekile ukuthi sifunde ku-Enoch ukuthi nxa sisiya kuNkulunkulu ngomthandazo, awuzincedi wena wedwa, lemuli iyasila, labantu ophila labo bayasila, ngenxa yokuthi nxa ukhuleka umlimi uyezwa, aphendule, abesesithi ukuba khona kwakho kuye lalabo othintana labo bathole isibusiso sosindiso labo futhi. So ukuhamba loNkulunkulu, nxa ngisizwa lapho, yiku maintaina i-communion loNkulunkulu. Ukuhlala ulobudlelwano laye. Uxoxisana. Uxoxisana, lekhulumisana lanxa uphakathi Umumo othiwa umumo onjani, kumbe lanxa usempilweni ebhizi, uthole ithuba. Ngokuthi wenze njani, ukhulume loNkulunkulu. Okunye engikufundayo yilokho kulokhu umfundisa kuthinti leyanti ukuthi kuthiwe ungafunda i-Patriarchs and Prophets, I think ko-page 86 kusiya phambili, 87. Khuluma ngo-Enoch. Ithi u-Enoch wayexwayo kubi. Umfundisi uthintile ukuthi u-Enoch waphila ngesikhathi ububi buqonge busesabeka. Kodwa nasi indoda emumweni onjalo eyahamba loNkulunkulu, not one day, ayikhona amabili, kodwa 300. Kuthiwa u-Enoch one wayexwaya ububi. Kuthiwa wayesithi angafica abantu besenza isono, ahle ahambele eceleni. And wayesiba lamathuba akhethekileyo. Kuthiwa wayehamba ku-solitary place, ifakwe njalo, indawo eseceleni eyedwa loNkulunkulu. Sike sakhuluma ngayo last week ukuthi i-place I-place. Kumele si-create indawo lapho esihlangana khona loNkulunkulu. So u-Enoch wayele ndawo enjalo. Kuthiwa wayezuza amathuba. Kuthiwa wayesithi nxa esuka khona ngale ezohlangana labantu, ashe lokho uNkulunkulu akukhulume kuye bengale. And ungayithi wayengasongilosi, wayengumuntu njengathi, Njengathi, yeah. engubaba, elabantwana, elomnkosikazi, kodwa waphila impilo, wahamba loNkulunkulu. Ithi waphile ebukhoneni bukaNkulunkulu. BukaNkulunkulu. Kuthiwa kuye umthandazo wawufana lomphefumulo emzimbeni, emuntwini. Kuthiwa kazange lakelinye ilanga ake wama ukukhuluma loNkulunkulu. Ibisisibisela kuliyana ethe, "Khulekani lingaphezi." Yes, lingadini. Esemtshoveni wayabe ethandaza, engena eshop ethenga wayabe ethandaza, ese-church wayabe ethandaza. Ngitsho ukuthi emumweni wonke wayengabe eguqile, uke wakuthinta uBongani, kodwa kwakusitsho ukuthi inhliziyo yakhe yayisala ixhume, yayihlala ixhumene loNkulunkulu, yayihlala ivulekile ukukhuluma loNkulunkulu futhi yamukela ukuthi uNkulunkulu uthini. Uthini, yeah. So u-Ellen G. White kulalapha asikhuthaza khona ukuthi asisoze siguqe izikhathi zonke nxa isikhuthaza ukukhuleka izikhathi zonke. Uthi kodwa lapho sisenza imisebenzi yethu, kasivuleni inhliziyo yethu ixhumane loNkulunkulu. Ngibaza, kumele ngibe ngikhuleka, ngisidla, ngiyathandaza, ngilala. So i-unbroken communion with God. Akuqamuki ukuthi hayi, ngizathandaza ekuseni, ngiphume, ngizabona ntambama. So isiyayidinga impilo ka-Enoch eyokuxhumana lezulu kungaqamuka. Siyabonga mhlobo kakhulu ngokusivezela lokhuyana. Balaleli, siyayidinga impilo enjengeka-Enoch phakathi kobubhizi bempilo, phakathi kwezinto zonke esizenza emisebenzini. Sithola ukuthi lanxa kwakunjalo, u-Enoch waqhubeka exhumane lobani? LoNkulunkulu. Kuthiwa-ke ngitsho labezizweni khonapho baze bakubona. Omunye umuntu wathi, "Pray until something happens, push," ukuthi kwaze kwavela i-impress yezulu ku-Enoch ukuthi hhayi, undoda lo kafani lathi, uhamba lobani? LoNkulunkulu laphana. Yes, sibe sesiphiwa njalo enye indoda emangalisayo, indoda uMoses. Sisiyafika kuMoses, ngicela umvulele uZililo, Lamentations. Ngesikhiwa uZililo ngu-3 verse 55 usiya ku-57. Nxa ungayithola masinyane siyibala, siqhubekela phambili. Siphiwe indoda enguMoses laphana. Sifundele nxa usuyitholile. Zililo 3 ivesi 55 usiya ku-57. Ithi, "Ngalimemezela ibizo lakho, O Thixo, ngisekujuleni komgodi. Wezwa ukuncenga kwami. Ungavali indlebe zakho nxa ngikhalela ukwenyulwa. Wasondela lapho ngikumemeza, wathi kimi, 'Ungesabi.'" Ungesabi. So uthi, "Ngalimemeza ibizo lakho, O Thixo, ngisekujuleni kwani." So kulokhu kufithizela ukuthi noma ungaphi, ekujuleni phansi emgodini, ibizo likaThixo ungalibiza, uNkulunkulu unjani? Uyezwa. Uyezwa okumangalisayo. Ngicela ungikhangelele u-Exodus chapter 33 verse 15 to 23. Nxa sikhangela ngempilo kaMoses laphana, so sithola ke ukuthi iBhayibhili iyasivezela uMoses njengomthungameli. Omangalisayo owayemnene njalo ke owayezehlisa. Ake sifunde kuvesi 15 to 23. UMosi wathi kuye, Nxa ubukhona bakho bungahambi lathi, ungasisusi lapha. Umuntu angakwazi njani ukuthi mina labantu bakho sifumene umusa kuwe ngaphandle kokuba uhamba lathi na? Kuyini okunye okungasiphawula mina labantu bakho kwabanye abantu bonke emhlabeni na? UThixo wathi kuMosi, Ngizakwenza khona kanye lokhu okucelileyo ngoba ngiyathokoza ngawe njalo ngikwazi ngebizo. UMosi wasesithi, Ngicela ukuba ungitshengise inkazimulo yakho. UThixo wasesithi, Ngizakwenza ukulunga kwami kudlule phambi kwakho njalo ngizamemezela ibizo lami. UThixo phambi kwakho. Ngizakuba lesihawu kulowo engizakuba lesihawu kuye njalo ngibe lesisa kulowo engizakuba lesisa kuye. UThixo waqhubeka wathi, Kodwa ubuso bami awungeke ububone ngoba kakho ongangibona aphile. NguMoses lapha ukhulumisana lobani? LoNkulunkulu. LoNkulunkulu. Xoxisana loNkulunkulu njengomuntu exoxisana lomngane wakhe. Kuyini esikufunda lapha ngempilo kaMoses? Angithi oloba uthi uMosi umthungameli oyesaba uNkulunkulu, godly leader, ogcwele kuNkulunkulu. Ungakhangela indlela umuntu emakhulume ngayo laphana, impilo kaMose okwenza iphumelele ukuthi wayelobudlelwano loNkulunkulu obabuqhubeka ehleli kuThixo bedlelana ubusuku zonke. Yikho esuka aye kuNkulunkulu ayexoxa laye emkhangela ubuso lobuso ngoba babe lenkambo ethile. So sibona-ke ukuthi ukuze umuntu aqhubeke ngumthungameli kulabo abathungameli abandaleleyo, engumKristu kulabo amaKristu andaleleyo, yikuba lokudlala loNkulunkulu, ngoba umKristu uyathungamela umhlaba ukuthi ubone uJesu. Ubone uJesu. So lapho uNkulunkulu usifundisa ukuthi ukuqhubeka udlelana laye ngomthandazo, uzehlisa, ulalela, uhlonipha, kwenza ukuthi xa azambule konke ukulunga kuwe, ngokuthi ukulunga ngizakunikeza khona, azacela ukuthi ngicela ukukubona, umuntu mathi hayi, ngokucela kwakho ngizakunika ukulunga kwami ukubone, kodwa ubuso wami hayi. Kodwa ngendlela, kodwa ngizakutshengisa engithi nxa ngikutshengisile yikho kuzakunika impilo okwakhathesi, ngoba usemhlabeni wesono. Isibusiso ukuthi uNkulunkulu akunika ingxenye yakhe usemhlabeni omubi kangaka, yena nguNkulunkulu ngenxa yobudlelwano. So lathi-ke sinika lapha insele ukuthi umlimi ulindele ukusinika ingxenye yakhe okuyisimilo sakhe, uma singavuma ukuthi sihambe kunkambo yakhe nsuku zonke, sikhuluma laye ngomthandazo, selokhu uMose wakhuluma laye. Siyabonga mfundisi Dube. Okunye engikunanzeleleyo mina yikuthi uNkulunkulu nxa ephendula uMose uthe ngiyathokoza ngawe, njalo ngikwazi langebizo. Ngiyazibuza ukuthi uNkulunkulu uyasazi ngamabizo, futhi nxa sikhuleka kuye uyasizwa. Wazi uSathane impi lesiphakathi kwamfundisi inzima, ngoba engqondweni uSathane uyakweluka sibili ukuthi ubonani uNkulunkulu uyakuzwa, ubani umlimi uyakubona, umumu ube nzima ucabanga ukuthi umlimi kakho. But nasi isiqiniselo, uthe Moses ngiyakwazi wena ngebizo. So uNkulunkulu uyangazi ngebizo. So kulenye engiyithandayo, liyakhumbula laphana ethuma abadoda ukuthi hambani, uPetro khathesi usendlini ephezulu uyathanda. Umlimu i-detail yonke ngempilo yethu layo. So kakula mumo esingangena kuyovela uNkulunkulu angawaziyo. But uMoses wathokozisa uNkulunkulu ngani mfundisi? Ngicabanga ukuthi indoda le yayimnene. Kambe lina cabanga ukuthi kunguMrs Mhlango wayesevela khuluma lo Nkulunkulu. Wayezathi nguye owayeyakhonzwa, liyakuze ngikusho. But uNkulunkulu wathokoza ngoMoses ngoba wayefana lo Nkulunkulu. Ngoba uJesu uthe khangelani mina ukuthi nginjani, ngimnene. Kuthiwa emhlabeni akula ndoda yaba mnene njengoMose. So yathokozisa uNkulunkulu. So yikho esikudingayo baba lalela ukuthi sibe njalo, uNkulunkulu uzathokoza ngathi. Kulento emangalisayo ngoMoses laphana esingayifunda njalo amavesi u-Exodus 32 emuva khonaphana, soze siwafunde wonke amavesi. Maybe singakhangela ivesi yokuqala laphana. Verse 1. Okay. Kwathi lapho abantu bebona uMose esephuzile ukwehla entabeni, babuthana ku-Aroni bathi kuye, Lalela, senze lonkulunkulu abazahamba phambi kwethu, ngoba umuntu lo uMose owasikhipha elizweni laseGibhithe asikwazi osokwenzakale kuye. Funda uvesi 31. Verse 31. Verse 31. Ngakho uMose wabuyela kuThixo wathi kuye, Awu, abantu laba sebenze isono esikhulu kakhulu, bazenzele onkulunkulu ngegolide. Qhubeka. Ake ubathethelele izono zabo, kodwa nxa kungenjalo, ngesula ogwalweni olulobileyo. Siyayenza indaba. Indawo. Ngizama ukuthi sifithizele leli elakho lokuthi wayemnene. Wayemnene. Ngoba khangela ekuqaliseni laphana ukuthi kwahamba njani. But hayi uMoses Moses akasabuyi. asekasabuyi lo enguleader, basala besenza okunye. UNkulunkulu lapha usefisa ukubana abajezise. Ya, ahle aqede ngesizwe lesi. Simthola laphana e-intercede, ekhuleka, encenga. Ya, encengela abemuli yakhe. U-Aaron wayengumfowabo. Ya, engumfowabo. Sorry mfundisi, yikho kade ngisithi uMoses ufana loJesu. Ngoba laba u-Aaron loMiriam ngabafowabo, and siyakhumbula ukuthi uMiriam wayemsola ukuthi uthatheleni uZiphora, umuntu omnyama. Futhi siyakhumbula ukuthi kwesinye isikhathi bake bamchallenge ukuthi kade uNkulunkulu ukhuluma ngawe wedwa lathi. So uMoses, even uMiriam eseyamukela isigwebo semalephero kuNkulunkulu, wamcelela, wamncengela. So thina, mina ngizibuzile ngathi hayi, inhliziyo zethu zidinga ukudalwa kutsha, ngoba ethi inhliziyo ngeyethokozayo nxa umuntu esamukela isigwebo. Even ezimulini siyabakhulekela abantu abake basona yini, abafowethu, abanawethu, abazali bethu, kuyabe kulamajoyi, akuthethelelwana. But uMoses lapha sibona ubudlelwano bakhe lemuli bufana lobudlelwano bukaKristu lezoni. Matthew 5 verse 44, uJesu uthi yena lababi labana izitha zikhulekelile kakhulu. So sifunda ukuthi umlimu akafiseli ukuthi ababehlale bebabi, ubafise ukuthi bephume ebubini bebuye kukhanyeni. Yikho sithi labo bakhulekeleni. So uMoses lapha ngokubancengela lapha, wayebancengela ukuthi mlimu shwa kambe umfowethu, shwa mlimu ngiyamncengela ukuthi akumzwele, kambe awunyeke wathula yini ukuthi umzwele umusa. Even lakuMiriam, uMiriam phela khonaphana uMiriam ekhuluma kubi ngoMoses ku-chapter 12, iBhayibhili lithi ubukhona bukaNkulunkulu basuke endaweni lapho ababekhembe khona. Umuntu okhuluma ezekhipha ubukhona bukamlimi, kodwa uthi usuka khonapho uyemncengela. So inhliziyo, njengoba mama likhulumile, silo mthwalo ukubana sicela umlimi, sicela udale kakutsha inhliziyo zethu. Siyabonga, Dube. So balaleli, kuyasivezela sobala ukuthi nxa sithintana loNkulunkulu, sigudlana laye uNkulunkulu, siyaphiwa inhliziyo kaJesu, siyaphiwa futhi inhliziyo yani yokuthethelela. Ngoba njengobana likubeka abafowethu lapha ukuthi u-Aaron loMiriam babedeserva okwakumele kunjani kwenziwe, kodwa ungafunda uNumbers 12, ikakhulu ungafunda uvesi 13, kuthiwa uMoses wakhala kuNkulunkulu eselobulephero, wathi ngicela uNkulunkulu unjani umsilise udadewabo uMiriam. So uNkulunkulu ekugcineni uyezwa ukuthi hayi, 7 days kahlale phandle kwezihonqo, kodwa wamncengela, kodwa yibo ababenjani ababekhulume kubi. So siyakhuthaza ukuthi ukuze sibe ngamaqhawe okukholwa kumbe amaqhawe omthandazo, kuzothiwa hayi, laba ngamaqhawe omthandazo, kudinga ukuthi sihlale ebukhoneni bukabani, bukaNkulunkulu. Uvesi 31 and 32, uMoses kakhulekelanga imuli yakwabo kuphela, izihlobo zakhe abaseduze. Sithola okunye lapha kuvesi 31 and 32, chapter 32 ka-Exodus. Ithe ngakho uMose wabuyela kuThixo wathi kuye, Awu, abantu laba sebenze isono esikhulu kakhulu, bazenzele onkulunkulu ngegolide. Ake ubathethelele izono zabo, kodwa nxa kungenjalo, ngesula ogwalweni olulobileyo. Sithola lapha encengela isizwe sonke sasesonile, aze azinikele ukuthi hayi uNkulunkulu, nxa sokumele babhidlizwe laba, kungasaqhutshekwa kuyiwa eKhenani, ngangcono lami ibizo lami lisuke. Ha? Sikuzwisisa njani? Inhliziyo kaJesu kaJesu. Owathi esezulwini umhlaba usumele ubhubhe, wathi ngingahlala lapha njani ngikhonzwe umhlaba usifa, ngcono ngiyewulanda. So inhliziyo kaMose ngiyakuzwisisa lapho ukuthi uMose wayemthanda kakhulu uNkulunkulu. Kulezinto engizifundayo lapha ngoMose. NgoMoses. Futhi kuthiwa wayele clear picture yokuthi isimilo sikaNkulunkulu sinjani. UNkulunkulu is for uyathethelela. UNkulunkulu uyabekezela. UNkulunkulu ulesihawu. So yikho uMose ayekuzwisisa ngoNkulunkulu. NgoNkulunkulu. So ngokunye sikufunda ngoMoses kulesi sigaba, okunye sikufunda ngoMoses. Wayezimisele njalo ethembekile. Ethembekile. Ngoba akula muntu ongathembekanga enkosini ongakhulekela omunye umuntu akade emhlukuluza. Yena ithemba lakhe ukuthi uNkulunkulu lo engimthandayo othembekileyo nguye ongangenela endaweni yami, kodwa ke lalaba ngabasindisa. So kuyadinga ukuthi ukuze sibe njengoMose, sihlale sikudlelana kuNkulunkulu, sithembeke kuye, uzasinikeza inhliziyo ekaJesu eyayisinikeza uMose. Nxa ngikhangela lapha mfundisi, umuntu engakuphambanisa emsebenzini osebenza khona, ethi nxa somele ecotshwe umsebenzi, ekuphambanisile, mhlawumbe ungaba lesibindi sokuhamba uyemncengela yini? Yeah, siyabonga. Into esiyibona kuMoses kuMoses khona ukuthi laphana. Bamphambanisile ngoba babuya bazomtshingela, Moses aselamanzi. Moses sesikhanuka inyama thina Moses. Kodwa uMoses uba lenhliziyo yokuthi mlimo abantu angeke wathola umusa yini ubani wabazwela abantwana babo. Ubazwela abantwana laba. Yeah. Siyabonga. Kulesifundo esikhulu engisitholayo, sorry mfundisi, Ekugcineni lapha. esokugcina. UMoses kuthiwa wayesamukela impendulo yonke evela kuNkulunkulu. Exactly. Yes, kakhulu. Kule quotation engiyithandayo iku prayer. Ithi uNkulunkulu, God is too wise to err. And too good to withhold anything good from those who trust him. Trust him, yes. Ithi uNkulunkulu kaphazami futhi kakazagodle izinto akwaziyo ukuthi abantu abakhe bayazidinga. Zilungile. So uMoses wayekwazi ukuthi yonke impendulo evela kuThixo ilungile. Ilungile. Loba ithe ye kumbe ithe hayi, Ilungile. kumbe ithe hayi next year. UNkulunkulu uyakwazi okusilungeleyo, yikho engikufundayo ukuthi as Christians asikuwamukeleni ukuthi uNkulunkulu ukwazi inhliziyo zethu, usazi ngcono kulalokho thina esizazi ngakho. Kwesinye isikhathi ngacabanga ukuthi ulutho ndudinga namuhla, uNkulunkulu abekwazi ukuthi hayi ndudinga in 5 years to come, kumbe hayi vele kandudingi. So uNkulunkulu will always give us, uzasinika kokuphela, uzasinika okuhle futhi okusilungile as long thina sisamukela intando yakhe futhi sihamba laye futhi simethemba. Siyabonga mhlobo. So kuyadinga ukuthi sivume intando kaNkulunkulu ibe yibe njani elawulayo, singafisi kuphela ukuthi kube ngokwethu, kodwa uNkulunkulu ukwazi kuhle okunjani okusilungeleyo. Balaleli lababukeli, isifundo sethu siya ekugcineni laphana. Mhlobo, akusincedise mfundisi Dube laphana engxenye nxa sigoqa, kuyini esingakuvezela kumbe esingakuletha kubathandekayo bethu nxa sigoqa ikakhulu ngendaba leyi yokuba ngamaqhawe okukhuleka? Sikhangela izifundo esizitholileyo ku-Enoch, izifundo esizitholileyo kuDaniel, izifundo esizitholileyo khathesi kuMoses. Kuyini esingakukwabela abalaleli? Then umhlobo asabele laye ekugcineni, abe sesikhulekile. Mina ngiyakhuthaza ukuthi ezikhathini zonke asikhuleke nini, simtshele izisinda baphendule zethu, simtshele okusithokozisayo, simtshele okunzima. Siyayihlabela ngokuthi ngimtshele insizi zami njalo njalo lenjabulo yami. Asikhulumeni ukuthi konke simtshele, ngoba ngumngane wethu, singamgodleli. Nxa sithokozile samele siyemtshela sithokozile, nxa sidabukile singamtshela konke, yena uzathwala konke ngoba ulindele ukuzwa, njengoba indlebe yakhe ingagodlanga ukuthi ilalele abe sesiphendula, ngoba uthiwa uyaphendula. Kukhona okukodwa ofisa? Siyabonga mfundisi. Nxa ngikhangele lapha ku-preface ebhuku ekuthiwa ngu-prayer, Ekuqaliseni dadewethu kuhle kwabhala ukuthi umlimi uhlezi emelele ukukhala kwabantu. Haleluya. So thina njengabantu unumber 100 bese sithi thina ethe sizinika udubo lokuthwala izisizi kalokhu lo muntu othi bisani konke kuba yini. Njalo bese ngisithi ngikhuthaze balaleli ngo-Exodus 20 verse 18 to 21 abantwana bakwa-Israyeli laphana so bathi kuMoses, hayi Moses wena hamba kuNkulunkulu konke azakutsho sizanjani thina sizakwenza. Bafuna uMoses ehambe bakhulume lo nkulunkulu. So ngathi balaleli it is kukithi ukubana thina kumele kube yithi esihamba siyekhuleka sidinga umlimi. Akula muntu omele emelele umfundisi ukuthi emdingele umlimi. Akula muntu omele emelele umfowabo ukuthi emdingele umlimi. Akube yingxenye yethu ukubana thina sidinge umlimi mihla lamalanga. Siyabonga Dube. Ndlovu. Siyabonga mfundisi. Elokugcina engifisa ukuthi sikhuthazeke ngalo kule quotation engiyithandayo la. Iyangikhuthaza lami ehambeni lokukholwa, iku-Steps to Christ page 99 kusiya ku-100. Umfundisi ethintile okunye, insizi zethu, ukwesaba kwethu, ukuthaba kwethu, ukuthokoza kwethu, ubuhlungu esibuzwayo, ithi kasikuletheni kuNkulunkulu. But ngimane ngifunde ngesikhiwa bese ngiyikhuluma kancane. Ithi lapha, nothing, take to him everything that perplexes the mind. Nothing is too great for him to bear, for he holds up worlds. He rules over all the affairs of the universe. Nothing that in any way concerns our peace is too small for him to notice. There is no chapter in our experience too dark for him to read. Manini sime lapha. Ithi kakukho uNkulunkulu izinto zonke uzibambe esandleni la. Kakukho esingadlula kikho angakuboniyo, kakukho okuncane okusithathela ukuthula angakufundiyo. So yikho elokhu efuna ukuthi silethe izinto zonke kuye asithwalele. So balaleli lababukeli, nasi i-burden bearer, kasihambiseni konke kuNkulunkulu. uNkulunkulu kasifundise ukuthandaza, uNkulunkulu kasifundise ukupersevere, kasifundise ukumthemba, kasifundise ukumkholwa ezikhathini zonke. Amen. Asicimezeni sithandazeni. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ithuba osusinike lona elokusiyambulele enye imfihlakalo ngobukhulu bakho. Sibonga ukuthi sikhule kuNkulunkulu ozumthandazo futhi ophendulayo futhi osifisela okuhle kodwa njengabantwabakhe. Uthe wozani kimi lonke elisindwayo lelikhatheleyo. Siphakathi kwempi enkulu, ububi lobuhle kuyalwisana. Sicela amandla okunqoba, sifundise ukuthandaza njengamadoda ayizolo, oDaniel, oMoses, o-Enoch. Sihambe lawe ulawula izimpilo zethu. Masinyane uJesu abe sezosithatha. Ngaye uJesu siyabonga. Amen. Amen.